Ngunyan, uya ang sa inyong tagapagbareta. Maray na hapon sa mga paraantabay sa pangaran kan News Base Megaforce Patrol asin kan pirminidong nakakaiba na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani sa inyong makakaibahan sa pangbiyernes na edisyon kan Bareta alas 5. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal na sa linya si Chief Jimmy Nasalita. Mantinidong matrangkilo, daiman ni narirestrong untoward siring kan harabasan, negative kay ni sa mga barangay na nasa laog kan 6 km permanent danger zone matapos na iibakwar ang mga residentes ngunya na nagalburuto an bulkang Mayon. Ini ang sinabi ni Mayor Caloy Baldo kan kamalig kung sa nagpapasalamat man ang mga nasa evacuation centers kung sa inday sindan pigtutugutan mag-uruli-uli dahilan sa nababantayan ang mga danger zone nin mga pulis. Ang good news dainin nagkakaisip manghabas sa mga binarayaan ng mga harong sa mga barangay sa Mayon Unit. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Bulos kan detalles kan bareta sa primer distrito nasa linya si Kuya Jomar Bien. Nasa 5 na ngunyan ang itinugdok na women and child-friendly space kanlukan na gobyerno kan Tambako sa mga evacuation center. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Jel Mulato, ang Pamayukan City Disaster Risk Reduction Management Office kan Tambako. Susog sa iya ang women and child-friendly area o space na ipinagbubugtak ninda sa mga evacuation center. Iyon may katuyuan na ang mga kaakian asin mga kababaihan may lugar na matambayan, mapagkawatan, asin na magpalapwas kang oras nganing daing malangkag nin maray sa evacuation center na kinamumugtakan ninda. Ang naunambita na mga women and child friendly space iyo ana mumugtak sa evacuation center kang evacuation center kan Barangay Buwang, Hiraya Manawari Resettlement, Pawa Evacuation Center, San Antonio Evacuation Center, asin Buyan Evacuation Center. Sininaglag pa ni Mulato na digdi sa friendly space na sa indang ipagbugtak, igwainin mga reading materials para magamit kan mga aki, mabasa kan mga aki. May mga bagay man na pwedeng kawatan para makalibang ang mga kaakian, asin ang igwa naman ng telebisyon para matambayan, magiling-hiling ang mga kababaihan asin mga kaakian. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Hinebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Hinebra. Salamat Kuya Jomar Bien, salamat Megaforce Patrol. Sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, maagi sa tamang proseso ang pag-aksyon kan Senado sa mga ethics complaint na ipiglatag laban sa nagkaperang senador. Inan kasimbagan ni Senate President Tito Soto III sa planong paglatag ng ethics complaint ni dating Senator Antonio Trillanes IV laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa dahil sa daipaglaog sa Senado. Sigun kay Soto, maski si isay na persona pwedeng maglatag ng reklamo, maski sa si isay na senador. Kay puan man na iproseso na susog sa Senate rules. Dagdag ni Soto, tulos naman na mag-update ang Chairman kan Committee on Ethics na si Senator J.V. Ejercito kapag nabasa na sa plenaryo as i-refer na sa reklamo ang komite. Nagtutubod si Philippine Coast Guard o PCG spokesperson for West Philippine Sea o WPS Commodore Jake Tariela na padagos ang pressure kan Beijing laban sa PCG dahil sa ipigbubusol na transparency sa mga nangyayari sa West Philippine Sea. Tinawan doon ni Tariela na lantad ang dokumentasyon kan mga insidente sa dagat kasabay ang water cannoning, peligroso naman ni obra. Asin pangahara sa mga parasirang Pilipino, iyon nagraraot sa imahe kan China asin nagalantad kan padagos na agresyon. Sinabi ni Tariela na anhalangkaw nakaaraman kan publiko sa issue kan West Philippine Sea, pwedeng makaapektar sa politika kan Pilipinas asin gibuhon ang importanteng issue ang soberanya. Dagdag pa kan tagapagtaram ang transparency kan Pilipinas, nakakaulang sa illegal na pagpapahiwas asin military
militarisasyon kan China sa mga pinag-aagawang lugar kasabay na ang Baho de Masinloc. Katakod kay ni nagpatanig ang Ministry of Foreign Affairs of China laman sa nagkapirang opisyal kan Pilipinas asin inapod na disinformation ang mga report sa West Philippine Sea. Nangapodan si Supreme Court o SC Senior Associate Justice Marivic MVF Leonen sa mga nakapasar sa 2025 bar examinations na dai maging kampante asin maging mas matibay na lingkod bayan para masiguro ang pantay na access sa hustisya, lalo na para sa mga nasa laylayan. Ipinahayag ini ni Leonen sa Ginibong General Assembly asin inauguration kan historical marker kan bar examinations marker sa University of Makati. Tinawan doon ni Leonen ang responsibility kan mga bagong abogado na maglingkod na may integridad asin malasakit sa publiko. Ipigladawan kay ni ang 2020 to 2021 bar examinations na ginibo sa tao kan pandemya kan COVID-19 na dahilan kan digitalisasyon asin regionalisasyon kan eksaminasyon. Ang modelong ini inadopt asin formal na pinasar kan Korte Suprema bilang basihan sa irarong kan 2025 amendments sa Rule 138 kan Rules of Court. Sigon kay Leonen parte ang mga reformang ini kan Strategic Plan for Judicial Innovations 2022 to 2027 na may reformang ini kan Strategic Plan o na may katuyuhan na gibuho na moderno, epesyente asin mas inklusibo ang sistema kan nasyon. Padagos ang manhunt operation ka National Bureau of Investigation o NBI laban sa negosyanteng si Charlie Atong Ang. Sa ibong kanimpormasyon ay niluwas ka ng whistleblower na si Dondon Patidongan na nasa Cambodia na ang gaming tycoon. Sigun kay NBI Acting Director Lito Magno, mantinidong nakalakop ang mga tauhan sa manlain-lain na lugar para sa pagsirbi kan warrant of arrest laban kay Ang. Sigun kay Magno, pigi si Irip asin pigi aram na kan NBI ang nagkapira pag negosyo ni Ang. Pati na ang mga kamidbid kay ni bilang parte kan pinahiwas na investigasyon. Enot nang sinabi kan Department of the Interior and Local Government na pigberipikar na kan mga autoridad ang impormasyong pwedeng nasa Cambodia o Thailand ang negosyante. Kasunod kan salaysay ni Julie Patidongan na iyo ang starred witness sa kaso kan mga nawawarang parabulang. Pinaapod kan Foreign Ministry kan China si Philippine Ambassador to China Jaime Flor Cruz may kinaaraman sa akusasyon laban kay Philippine Coast Guard o PCG spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela na nagkaigwanin smear campaign laban sa China. Kinumpirma naman kay Chinese Embassy sa Manila ang nasabing lakdang sa sarong statement. Sa press conference nanindugan si China Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun sa seryosong posisyon kan China laban sa mga pahayag kan tagapagtaram kan PCG asin kasubagong aga, ipinapod ang ambassador kan Pilipinas sa China para sa giraray na maglatag nin seryosong protesta. Sa ngunyan, dahil pang ipinaluwas na pahayag hali kay Commodore Tariela asin sa Department of Foreign Affairs may kinaaraman sa nasabing issue. Nagpagirumdom si Interior and Local Government Secretary John V. Crimulya sa mga dayuhang turista na igalang ang mga Pilipino asin sunodon ang lay kan Pilipinas kasunod kan pagkakaarestar kan duwang foreign vloggers dahil sa makulog asin patakot na online content. Saro na inarestar sa Dumaguete City na Estonian vlogger na si Siim Rosipu matapos ideklarang persona non grata sa Negros Oriental. Kinasuhan siya dahil sa harassment, illegal na pagkuanin video, mapanraot na pahayag asin content na minabastos sa mga Pilipino. Kasabayan sa rong video kung saan inapod niyang garuukay ang mga Pilipino. Sigun kay Rimulya, overstaying na si Rosipu asin mahahampang sa kaso sa irarong kan Anti-Photo and Video Voyeurism Act asin Cybercrime Prevention Act. Pinagaadalan kan Korte Suprema ang pagpapautob kan custodial hearings na mataon nindalan sa mga trial court na magdesisyon kung pwedeng ipairarom ang sarong akusado sa mga alternatibong paagi kan detensyon, siring kan house arrest, hospital arrest, asin iba pa. Ipinahayag ini ni Chief Justice Alexander Gesmundo kasabay kan pagbukas kan ikaduwang National Decongestion Summit. Saro ini sa mga naging resulta kan enot na summit para matabangan ang mga seniors may helang asin mga bados na persons deprived
deprived of liberty o PDLs. Kasabay na digdi ang compassionate release para sa mga kritikal ang kamugtakan, as in furlough naman para sa mga bados o nagpapa-breastfeed. Parte ka na propesto kan Strategic Plan for Judicial Innovations 2022 to 2027 kan Korte Suprema na may katuyuhan na mabawasan ang pagsurusuan sa mga presuhan. Gigibuhon kan Sandigan Bayan ang investigasyon sa natatadang kasong graft ni Senator Jinggoy Estrada katakod kan aligadong pagbalyo ni sobra sa 200 milyones pesos sa pork barrel funds sa Marso 10 o kan Marso 10 asin Abril 18. Ini makalihis sa daing madagos ang trial na nakatalaan ko tang gibuhon kan Huwebes. Makalihis magmosyon ang duwang akusado ni Estrada na i-waive ang cross-examination sa indakan abogado kan senador. Susog sa lay gigibuhon ang cross-examination tanganing mabalo ang katotohanan kan mga salaysay kan mga testigo sa pagikan direct examination o paghahapot. Sinurugman kan anti-graft court ang mosyon kan mga akusado na reschedule ini sa Marso asin Abril. Magigirumduman kan Oktubre 1 sinayumahan kan Sandigan Bayan ang mosyon ni Estrada para ibasura ang sayang natatadang graft case dahilan sa kawaran ni merito. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na bukas ang gobyerno kan Pilipinas sa posibleng dialogo kay dating Congressman Zaldico. Inisataw kan pigakahampang na arrest warrant kan dating kongresista may kinaraman sa 289 milyones na project sa Oriental Mindoro. Marurumduman na enot ng nagluwas ang mga impormasyon na nagpapamati si Ko asin maawot na makipagkoordinar sa ombudsman. Sa ibong kaini, piglinaw ni Castro na daipa nagpapaluwas ng komunikasyon si Ko kung maawot kaini makaulay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang administrasyon. Enot na inakusaran ni Ko si dating House Speaker Martin Romualdez asin si Presidente Marcos na nagresibi ng mga kickbacks hali sa mga anomalyang flood control projects bagay na pinahumutikan kan mga opisyal. Nanindugan man si Castro na maawot ni Presidente Marcos na magluwas ang mga katotohanan may kinaaraman sa anomalya sa flood control projects. Ipinagpaoktaba kan Sandigan Bayan 3rd Division ang arraignment ni dating Senator Bong Revilla asin kan anong niyang co-accused sa kasong malversation. Katakod ka 92.8 milyones pesos na pigsasabing ghost flood control project sa Pandi, Bulacan. Kaya sa mga akusado ang mga engineer na sina Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Dumasig, Emilita Huat asin iba pang personahes kan DPWH Bulacan First District Engineering Office na sina Juanito Mendoza asin Cristina Pineda. Basado sa report ni Isaiah o basado sa Sandigan Bayan na kinakaipuhan ng deferral dahil dakol na mosyon asin petisyon na isinumiter ngunya na aldaw. Kay ba digdian mosyon kan kampo ni Revilla na maibalyo siya sa Camp Crame asin kan kampo ni Huat na nagahagad na maibalyo sa Bulacan Provincial Police Office na tulos na sinayumahan kan korte dahil harayo ini sa Sandigan Bayan. Nagpatanid ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga kumpanyang daitulos na nakakapagtaon in final pay o pay as in Certificate of Employment sa mga naghahali ng mga empleyado dahil ang pwede sindang mahampang sa reklamo as in magkakanigong padusa. Sa ultimong datos, kan DOLE nagluluwas na pinakadakol na reklamo na naresibi kan ahensya sa pagi kan DOLE Hotline 1349 kung saan uminabot ini sa 23,496 kan 2025. Paliwanag kan Labor Department dapat na maitaw tulos ang final pay o pay kan empleyado sa laog nin 30 aldaw puon kan mag-resign ini. Mantang tulong aldaw naman ang dapat nahalaton para sa paghagad kan COE. Kaibahan sa final pay ang gawos na sahod o sweldo, prorated 13th month pay, separation or retirement pay, cash para sa mga dain na gamit na leave, tax refunds as in iba pang benepisyo. Matrayumpo na nakondusir ang back-to-back entrapment operation kan PNP Women and Children Protection Center o WCPC kung sa duwang umboy na lalaki ang sa indang nailigtas sa laog sa nanin 20 oras. Duwang suspect man na nadakop sa nasabing operasyon dahil sa illegal na adoption o illegal adoption as in child trafficking activities kan Enero 20 as in 21. Giniban operasyon sa tabang kan Quezon City Police District, Batangas City Police Station, Social Services Development
Development Department kan Quezon City as in City Social Welfare and Development kan Batangas. Nagluluwas investigasyon na suspect ang mga ina kan mga biktima kung saan pinagpapabakalan sa indang mga aki sa paagi nin online platform sa kantidad na 25,000 as in 75,000 pesos. Nasa kustudiya ng unyan kan WCPC office sa Camp Crame ang mga suspect na nahahampang sa reklamong pagbalgar sa Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2012 as in Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Inanunsyo kan Department of Labor and Employment o DOLE na magkakaigwanin umento na 800 o 800 sa bulanan na sweldo kan mga kasambahay sa Metro Manila poon Pebrero 7. Sigun sa DOLE, kasunod ini kan Wage Order Number NCR DW06 kan Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Pinalangkaw ka ini ang minimum na bulanan na sweldo hali sa 7,000 pasiring sa 7,800 pesos para sa gabos ng mga domestic worker. Direkta mang ini-hire kan mga pamilya o sa paagi ng mga lisensyadong private employment agency. Para sa mga kasambahay sa irarom kan mga PEA, obligasyon kan household principals ang pagbabayad din dagdag na sahod as in automatikong i-update ang mga employment contract. Basado pa sa RTWPB na paninimbagan kan mga PEA as in principal sakaling o in kaso na dai masunod ang wage adjustment na mandatory para sa gabos na pamilya sa National Capital Region. Dahilan ta kinaipuan pang i-monitor kan doktor asin magpahingalo dahil na nagpadagos pa si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang pampanguluhang aktibidad sa Ilocos Norte ngunya na aldaw Enero 23. Hinanabiso kan Presidential Communications Office matapos na ma-eksperyensyahan ang diverticulitis kan Presidente kan Miyerkules na banggi asin nagpaaga sa St. Luke's Medical Center sa Quezon City. Duwang aktibidad ang papartisiparan kan Presidente sa Lawag City ngunya na aldaw. Partikular ang inaugurasyon kan Lawag International Airport Passenger Terminal Building asin ang paglalansar kan PBBM Gabay ng Bayan Program. Magigirumduman inianunsyo kan Webes ni Undersecretary Claire Castro nagsairaro man Presidente sa maagahan na medical observation matapos na magraot ang sa iyang pagmati. Pinag-abisuhan man kan mga doktor si Presidente Marcos na magpahingalo asin pinag-monitor man ini maski na maray na ang sa iyang kondisyon. Pwedeng ikonsiderar na pag-adalan ang Philippine National Police o PNP law tangani dai na mangyari sa giraray ang sitwasyon sa pagururon kan promosyon asin rango kan sarong sinibak asin sarong acting chief kan PNP. Ini ang sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro matapos na daitulos na itao kay acting PNP Chief Jose Melencio Nartates Jr. ang 4-star rank dahil lanta kaput pa man sa giraray ini ni dating PNP Chief Nicolas Torre III. Sigun kay Castro, mas maray na sa giraray na mabisita ang leyes tangani maibitaran ang sala na paghuhuna sa mga probisyon kan leyes asin maaraman kung may dapat na baguhon sa mga probisyon kan PNP law. Magigirumduman na sinibak ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Torre kan nakaaging taon na may 4-star rank asin pinalitan ni Nartates na 3-star rank na dapat na maging 4-star general. Yan tas tanto dai man ininagin o nagibo dahil lang dai pa nagretiro si Torre para maibalyo ang 4-star rank kaini kay Nartates. Sa irarong kan PNP law ang 4-star rank ang ipigtataw na sa nakatukaw na hepe kan PNP. Iyan po ang kabilugan kan mga detalyes kan Bareta na tiniripon para sa Bareta alas 5. Sa pangalan kan nagsururat kan Bareta sa pamamayo ni News Director Mardila, Ma'am Jenny Matthew Balyaran, asin ang sa indong lingkod. Ako po si Nicole Ann Gloriani sa pangalan po ni Sir Pio Fernandez ang sa inyong naging tagapagbareta. Salamat po sa pag-antabay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para